Nyob zoo rau kuv cov phooj ywg suav dlawg, ntawm no kuv yog Nam Zam Nplooj Hawj. Kuv tog txais mej txhua leej txhua tug lug rau kuv channel YouTube Xaav Paub Xaav Kawm. Hnub no kuv yuav qha peb ua tug nqaj ntseg nuav noj, yog has tas tug nqaj ntseg nuav ib tug nqaj ntseg cub na. Nwg yog Singapore ib taig nqaj ntseg. Thaum ub muaj ib zag hu kuv lub neej tau moog nyob rua tid ces kuv kuj moog noj tug ntseg nuav tid, kuv kuj moog kawm tau tug ntseg nuav tid ces nwg yog ib taig kws ua tau koj muab cub lug noj tau tsi nyaav nyaav plaab, noj tau sib sib heev hab. Es kuv yuav qha tas peb muab tug ntseg nuav cub le caag. Tug ntseg nuav yog tug kws golden plum curry na yom. Tug nuav tes yog thaum kws koj muab nwg ntxuav na, koj muab nwg ntxuav ntxug maj nau huv tej plaab tej nuav kuas nwg cov kauv lug es nwg txhob tsi tsw tsw phem. Ces koj muab nwg tej kua twv tej kooj tis txav kuas taag tas koj muab tsaab tsag suam ntawm peb tsag ib saab nuav. Tom nuav los ib yam le koj muab suam le nuav kuas nwg to qhov le nuav hab. Ces thaum nwg zoo le nuav na, koj muab ib qho ntsev na, txhob muab ntau ntau hab, koj muab ib qho ntsev coj lug pleev tug ntseg nuav. Koj muab pleev rua huv tej kws koj muab hlais nuav hab kuas nwg cov tug ntseg nuav txhaj le qaab thawm. Tes koj muab nwg pleev tej nuav tuab si moog rua huv lub plaab tej nuav tuab si os. Tes peb txhob pleev ntau, rau koj pleev ntau tes ib plag cov sauce ntawd nwg ua tau rua nwg qaab qaab lawm, tes ib plag yog tas tsi qaab ntsev los peb maam le muab ntxiv na. Tes thaum koj muab tug ntseg nuav pleev taag ntsev le nuav los, tes kuv maam le qha tas kuv yuav ua le caag, peb maam rov qaab lug rua ntawm tug ntseg nuav na. Thaum nuav no ces kuv muab lub taig nuav no ces kuv qha mej tas kuv siv dlaab tsi os. Hov nuav yog cov mushroom es nyob rua lub naab qhuav qhuav, cov black mushroom na, Chinese black mushroom, mej coj lug txuas, mej maam muab coj lug hau kuas nwg zoo le nuav. Mej muab, yog cov tej lub nceb mushroom luj luj no ces mej muab ob lub xwb, ho yog tas cov miv miv ces mej muab peb lub na, ces mej muab nwg hau ces mej maam muab nwg coj lug hlais le nuav. Tes kuv muaj cov black mushroom, lemongrass, kuv muaj green onion, carrots, lug moog rua qhav ginger na. Ces thaum nuav kuv muab puab tso rua huv lub taig huv nuav. Ces nuav kuv cov tauj qab, nuav kuv le lemongrass, kuv cov dlog, lug moog rua kuv qhov carrot. Hov txob na, hov txob yog option na, yog tas mej noj tsi tau hov txob ces mej txhob tso, tab sis yog tas mej noj tau hov txob no ces mej maam le muab hlais rua huv nuav. Yog tas mej noj tsi tau tes mej ua le nuav xwb, rua qhov taig nuav tes nwg yeej tsi muaj xyaw hov txob, hov txob tes ncu ntsoov tas yog option. Tes thaum peb muab tso rua huv nuav na, mej muab mej ob dlaa soy sauce na, ob tablespoon soy sauce laub rua huv nuav. Tes nuav yog ib teaspoon nab pas. Nuav yog ib tablespoon olive oil los yog extra virgin olive oil los tau ib yaam nkaus. Thaum mej laub rua huv nuav, cov soy sauce kuv siv yog cov nuav na, rua qhov cov nuav yog Japanese brand, tes cov nuav cov kuv nyam tshaaj hab nwg tsi tsw na, tes cov nuav yog kuv siv os, cov nuav cov soy sauce. Mej muab le ob tablespoon cov nuav na. Roj yog ib tablespoon, nab pas yog half teaspoon. Thaum kws mej muab ua tau le nuav lawm tes mej muab nwg dlus le nuav na, mej muab nwg mix le nuav. Mej pum tau tas nwg zoo le nuav, nwg muab sib hauj taag lawm. Tes thaum zoo le nuav no tes mej muab ib qho fwj txob hab na, fwj txob nphoo rua, rua qhov fwj txob no mas nwg ua rua peb cov zaub mov tsi tsw haav qaab qaab hab, tseem ceeb tag yog cov nqaj ntseg. Tes muab dlus rua, tes kuv maam le lug qha peb has tas peb yuav muab ua le caag rua tug ntseg na. Kuv le no ces kuv nyam muab nwg xwv rua huv nplooj tsawb zoo le nuav na, rua qhov has tas kuv muab cov ntawd ci coj lug taug qaab os, ces kuv muab ib dlais nplooj tsawb coj lug tso le nuav xwb. Ces thaum nuav yog tug ntseg na, kuv yuav muab tug ntseg coj lug ca rua ntawm nuav. Thaum mej muab tug ntseg ca rua huv dlais nplooj tsawb hab dlais ntawd ci le nuav na, ces kuv muab tig le nuav mej txhaj le pum tseeb. Mej pum tas kuv tug ntseg nyob rua huv dlais nplooj tsawb hab dlais ntawd ci zoo le nuav, dlais ntawd ci nyob huv qaab, dlais nplooj tsawb tuaj saum. Ces thaum yog nwg zoo le nuav lawm no ces koj muab cov khoom nuav coj lug ywg rua na. txhob ywg tag nrho ib sab os. Koj muab nws ywg ua li no. Koj muab ib co kua coj lug ywg rua tus ntses hab. Koj muab ib qho coj mus ca rua nws lub plaab hab, ua li no na. Tes tas mej cov khoom poob taag rua sab tom no los it's ok. Ib plag tes nws yeej yuav sav lug lawm ces nws yeej yuav lug suav dlawg yuav lug nyob ua ke. Ces thaum mej muab nws tso li no na, mej muab nws ntxeev sab tom no dlua na, mej muab nws ntxeev zoo li no. Ces thaum mej ntxeev li no lawm tes mej tso tag nrho mej cov khoom no rua tug ntses. Tes mej coj mus cub na. Thaum mej cub tug ntses no lawm no ces mej cub ua li kws 30 nas this los yog 35 nas this na, nyob ntawm mej lub qhov cub ceev los qeeb xwb. Tes nws zoo li no, muab tso sab zog no mej txhaj le pum. Ces nws zoo li no lawm tes mej coj mus ca rua huv mej lub tsu na. Rua qhov thaum peb muab ca rua huv peb lub tsu lawm na, kuv cov dlej kuv twb muab ua kub kub lawm, kuv twb muab ua kub kub lawm ces mej mam le muab, kuv muab kuv tug ntses tso rua huv no zoo li no na. Tes mej mam le tig qhov cub na, mej tig qhov cub li no ces mej mam muab lub hau kaw. Ces ib plag nws sav ua li 30 nas this los 35 nas this os, ces tug ntses no mas ntswb. Ok, kuv tug ntses sav na, no yog 35 minutes, 35 nas this os. Rua qhov thaum kuv xwv ces kuv time na, kuv muab lub sij hawm saib ces yog 35 minutes. Kuv muab nws tua ces kuv yuav tshu, kuv yuav qha mej tas kuv tug ntses zoo li cas os. Ces kuv yuav muab kuv tug ntses tshu tawm lug rua ib lub tais os. Nws zoo li no na, thaum nws sav lug ces nws zoo li no. Ces nws zoo li no na, ces kuv yuav muab nws tshu ntawm dlaim ntawv ci rua qhov kuv tsi nyam dlaim ntawv ci thaum peb yuav serve na yom. Ces kuv muab nws tshu. Kuv muab tsab dlav paab txhaj le tshu tau yooj yim yom. Ces nws zoo li no. Ces kuv muab tshu ntawm dlaim banana leaf. Ces kuv tseem tshuav ib co kua na, nws nyob rau no na, ces kuv muab nws laub ywg kuv tug fish os. Rau qhov cov kua no ces yog cov qab qab na, ces yog koj txhob muab pov tseg, koj muab laub rau koj tug ntses os. Ok, ces taag li no xwb lauj, tug ntses no na, nws zoo li no, nws mas nws qab qab heev os. Yog mej cov kws tsi nyam noj ntses kuas nws cub tau nyeem nyeem na yom, ces taig no yog ib taig kws nws cub tau yug noj taag yug lub cev sib sib, yug lub cev tsi nyaav le, noj taag xaav noj ntxiv le hab. Noj taag los xaav noj ntxiv le na. Cov no yog cov black mushroom, carrot qhav tej ntawd. Ces yog koj muab koj noj le nuav na, ib plag kuv tseem yuav ib qho mov nplaum ntxuag, kuv tseem yuav ib qho mov nplaum ntxuag na. Ok, tes ua le nuav xwb, ua mej suav dlawg tsaug na, thov paab moog subscribe rua kuv channel hab. Ua mej suav dlawg tsaug kws mej paab lug saib thaum kuv ua tug nqaj ntses no hab.